Hoy vamos a explicar cómo se añaden campos personalizados a una taxonomía personalizada, campos custom fields, a un término, ¿no? A los términos de una taxonomía, de una custom taxonomy. Ayer en el grupo de Telegram de negocios y WordPress, un compañero, un usuario, nos preguntaba cómo podía añadir unos campos al archive de un término de una taxonomía personalizada para poner un H2, unos textos y al final en el footer otro texto. Entonces, lo que hay que hacer es añadir los campos, en este caso desde JetEngine. Vamos a Metaboxes y yo lo tengo creado ya, pero si no tendríamos que darle a Add New y para que veáis cómo se rellenan los diferentes campos. En este caso es una taxonomía de ciudades que lleva el custom post type doctores. Le ponemos el nombre que queramos y elegimos, esta es la parte importante, taxonomía. Elegimos la taxonomía a la que se le va a aplicar estos campos y luego creamos los campos que queramos. En mi caso, pues he hecho lo que representaría el H2 que nos pedía este usuario, que se llama slogan. Podemos añadir todos los campos que queramos a esta metabox, a esta caja que veremos luego en la interfaz de creación o de edición, y le daríamos a crear metabox. En este caso tengo actualizar. Tendríamos que ir al término en cuestión, por ejemplo, la ciudad de Bilbao, y añadir el eslogan que queramos. En este caso, pues la mejor del mundo, y rellenaríamos todos los campos que tuviéramos. Por ejemplo, he añadido uno de habitantes, pues tiene 350.000 o algo así. Ahí está, 350.000. Ese no lo vamos a mostrar, pero para los que no sepáis cómo va esto, pues podemos tener todos los campos adicionales que queramos. Y ahora tenemos que ir a Elementor, a nuestra plantilla del Theme Builder respectiva a las taxonomías. En este caso tengo una que ya creada que es Archive Ciudad, que vamos a abrirla y le vamos a editar. En este caso, lo más importante serían las condiciones de visualización, de display, que aquí tengo puesto para todas las ciudades. Y hemos añadido un campo dinámico, un widget de Dynamic Field de JetEngine que nos permite configurarlo en la opción Metadata y ponemos, nos reconoce directamente habitantes, pues nos mostraría los habitantes y en eslogan nos muestra el eslogan. Damos a actualizar. Yo ya lo tengo. Este es el campo que hemos añadido, pero para que veáis, vamos a poner simplemente habitaciones y vamos a ver cómo aquí se muestran las habitaciones. Los habitantes, perdón. Aquí podríamos maquetar todo lo que queramos, con columnas, etcétera, y siempre que pongamos que queramos poner, por ejemplo, otro Dynamic Field, no lo estoy viendo aquí, Dynamic Field, para que veáis cómo se configura, pues metadata y habitantes. Aquí en el HTML tag ponéis la que queráis, imaginaos que queremos poner ahora H3, actualizar, y aquí tendríamos ya el eslogan y la población, los habitantes, con su correspondiente etiqueta HTML. Aunque tenga otros divs por encima, esto es un H2 y este es un H, madre mía, 3. Bueno, pues así se haría con JetEngine y Elementor y yo creo que nos da tiempo a explicar cómo se haría en un tema nativo. Vamos allá. Bueno, pues tenemos aquí una instalación de prueba instalada en InstaWP y he instalado el plugin, el Advanced Custom Fields, que ahora se llama Secure Custom Fields, y he creado un campo que ya he rellenado y con Code Snippets he creado un snippet para mostrar el eslogan directamente. Tenemos varias opciones. Vamos al editor de temas y tendríamos que editar la plantilla de archivos, ¿vale? Aquí podríamos hacer varias cosas. Lo podríamos hacer directamente desde el editor colocando un shortcode inventado por nosotros y luego en Code Snippets o en un archivo donde queráis hacer un pequeño shortcode que extraiga el metadato. O podríamos hacerlo con un filtro, que es como yo lo he hecho. De hecho, podríamos hacer un bloque de shortcode y colocar aquí el shortcode y el H2 que queremos que tenga, ponerlo en el output del shortcode o colocar uno HTML y en el de HTML podríamos escribir el H2 y seguidamente, tan sencillo como poner el shortcode y nos lo procesaría, ¿vale? Pero yo al final lo he hecho con este filtro que lo que hace es filtrar el título, ¿vale? Lo que hacemos es filtrar el título y añadirle detrás el H2, obteniendo con la función getTermeta, por eso tenemos el ACF desactivado, el SCF desactivado, porque estamos utilizando la función de WordPress nativa y ya no nos hace falta. Le pasamos el ID del término, la key, que en este caso es slogan, y de hecho, bueno, vamos a activar el SCF para que veamos que está todo rellenado, etcétera, etcétera. SCF, categorías, y lo que hemos hecho ha sido crear un único campo que se llama slogan a la taxonomía categoría, ¿vale? Entonces ahora vamos a una categoría
a la categoría Bilbao y aparece aquí eslogan, la mejor del mundo, ¿vale? De nuevo, no nos hace falta tener el plugin, pero ya lo voy a dejar activado. Y si le damos a ver categoría, nos ha colocado detrás el eslogan. Para que veáis que es el snippet, si yo lo desactivo y refresco, no aparece. Y me acabo de dar cuenta de una cosa que he comentado cuando he hecho estas pruebas en directo, y es que esto nos filtra el title entero. Y aquí arriba me he dado cuenta de que ponía Bilbao, H2, eslogan, etcétera, etcétera. Así que esta no sería un buen sitio, o podríamos quizás filtrar de alguna manera dónde se está ejecutando esto, aunque este filtro no nos pasa más parámetros. Así que os voy a explicar cómo se haría con shortcode y lo solucionamos. Venga, vamos a transformar esta función en shortcode. El shortcode se llama slogan y el shortcode no tiene nada. Y aquí, pues directamente pues, podemos poner eslogan y devolver el eslogan, aunque podríamos simplemente devolverlo aquí en return y devolver todo. Y ya está. Este es, efectivamente. Ahora tenemos que ir a la plantilla, bueno, ya la tenemos, guardar, y de hecho nos va a salir 2 veces. Vamos a cerrar este H2. Y como veis, nos sale la palabra eslogan. Yo creo que nos lo hemos rodeado con los corchetes. Y entonces ahora lo tendremos 2 veces, ¿vale? El primero es el de shortcode y el segundo el del HTML. En el de abajo estaremos sacando 2 veces la parte de HTML porque esto nos sobraría. Esta era la idea de hacerlo con el bloque de HTML, que si le guardamos así y en la plantilla este nos lo cargamos y aquí delante ponemos eslogan, bueno, esto era simplemente para que vieseis que se podía poner el mismo texto por delante y demás, pues ya lo tenemos, mucho más limpio, el shortcode no tiene nada de HTML y el HTML lo ponemos en la plantilla, ¿vale? Y así estaría, estas son las dos formas, una con el caso concreto que nos daba el usuario, con JetEngine y Elementor, y la otra es utilizando un shortcode personalizado que lo único que hace es sacar un meta, ya veis, una única línea de código muy fácil de utilizar y de implementar, pues con un plugin de snippets o con tu propio plugin de funciones en PHP. Así que espero que te haya servido y nos vemos en el próximo.